Parey mon ti'n dir pli boner, nou'n ariv dan topik konversasyon prezan. Bonzour, Msye Limsam, Madanm Fatma Bibi, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sava? Byen, mersi. Anform? Pa mal. Mersi. Bonzour, Carol. Bonzour tou bann telespektater. Mwan osi mon anform dan bomaten, selman nou ganny en pti problenm teknik parey nou'n dir, me selman tou keksoz in regle. La nou ale dan topik konversasyon. Nou pou pran trwa size, nou pou koz lo Festival Zanfan dabor pour sa mwan antye. Nou pou pran en pti pe training ek servis ki NCC i ofer, e apre nou pou koz en pti pe lo psychology avek counselling. Toudabor, nou pou konmans avek Festival Zanfan, ki sa mwan antye NCC i dedye. Ki mannyer i ete? Ki dernyen devlopman, i ankor on? Wi, Carol. Nou kapab dir pour dir ziska prezan, i annan bann aktivite ki'n fini ganny fer e nou'n ganny bokou partisipasyon bann zanfan. Zis pour donn piblik en pti pe plis lenformasyon, nou ti'n lans nou en photo competition, kot nou ti pe get en pti pe bann talan ki zanfan in annan, in dekouver bann letan ki zot ti la dan lakour, bann letan COVID. Nou ti osi annan bann thoughts avek prayers ki pe pase lo televizyon, osi lo radyo, ki zanfan zot menm zot, zot in fer. Nou ti annan en aktivite ki nou dir Artist in Residence, kot bann artis ti pou travay avek en group zanfan dan bann lekol ki ti'n ganny selekte. Nou annan en musical medley ki osi in fini fer, pou pase byento, kot nou sis lekol ki'n partisipe e zot ti pe sant en sanson. E apre osi nou pe fer detrwa training pour raise awareness lo sa size child abuse. Ler nou gete, i annan aktivite ki in fini. Par egzanp, sa photo competition li in fini, nou'n fini zize e byento nou pou fer nou prize giving ceremony. E mon kapab dir mon byen kontan osi akoz nou ti ganny nou apepre 85 entries. En ta sa. En kantite. E i pa'n fer Pa'n fer zot lavi fasil. Fasil pour zize. Pour zize. Fransman dir, pa'n fasil ditou. I montre pour dir nou bann zanfan Sesel i annan en kantite pour ofer, me kekfwa nou pa ler, nou pa pe donn zot sa loportinite pour zot montre zot bann talan ki zot annan. Nou bann prayers osi avek nou bann thoughts, i osi vin vreman byen e nou'n vreman soke pour war ki kalite, ki kantite keksoz bann zanfan i kapab, talan. Talan. Ki mannyer zanfan i kapab viv sa lavi spirityel osi, ki parler nou pa war tousala. Li lo radyo dan bomaten, lo AM avek lo FM i pe pase deza. Televizyon byento, nou pou konmans war bann zanfan pe fer zot bann pti thoughts avek bann pti lapriyer. Artist in Residence avek COVID, nou'n bezwen tenir en pti git akoz nou ti pe antre dan lekol. Pour le moman? Pour le moman la nou pa pe fer li, nou pe pous li pour pli tar. Ler keksoz i stabilize, nou pou rekontinyen avek sa aktivite. I annan en lekol Praslin ki'n fini kouver. Apre nou writing competition osi, nou'n bezwen pous li pour pli tar akoz lekol in fermen. Lekol pa'n ouver ler ki ti sipoze ouver, so nou bezwen donn zanfan letan pour zot kapab antre ladan, akoz zot ti pou ganny led zot ansenyan pour zot fer li. So sa osi nou'n pous en pti git. Apre nou'n osi pe fer, parey mon'n dir, en pe awareness raising lo sa topik child abuse, child protection. Nou pe fer bann pti pti sesyon. Nou konnen nou pa kapab fer gran group groupe, me selman nou'n kapab plan enn de pti sesyon avek bann ki endividi. Par egzanp, yer mon ti kot site, mon ti pe train en group teachers, bann childminders, daycare operators ki pe fer zot course laba. Yer nou'n fer sa. Nou'n swazir osi en lekol primer avek en lekol segonder ki nou kapab ale pour nou fer en pe sa bann training. Me i pa vedir larestan lekol pa pou ganny sa loportinite, wi, i pa vedir zot pa pou ganny loportinite. Zot osi nou pe fer sa loportinite pour zot apre, me selman nou bezwen fer li gradyelman avek sitiasyon parey i ete la. Letan ou'n war tousala, Fatma, permet mwan pour demann ou, ki mannyer ou war bann zanfan, ou war zot annan sa lentere pour aprann, konmsi zot open, letan parey ou pe koz sa size child abuse, letan zot pe fer zot prayers and reflection, ou war keksoz ki ti la, me selman ti demann en push? Wi. Nou vwar pour dir nou bann zanfan i annan en kantite, parey mon'n dir, zot annan en kantite talan, zot annan en kantite pour zot ofer. Me selman i depan lo nou adilt pour nou kapab donn zot sa loportinite. Enn, premyerman, loportinite. Nou bezwen kree bann platform pour zot ganny loportinite pour zot kapab fer, met zot talan deor, montre nou sa ki zot annan. Dezyenmman osi, nou bezwen la. pour supervise zot, pour gid zot. Nou pa kapab ekspekte zanfan fer keksoz parey lo zot tousel. Zot bezwen dimoun la pour gid zot en pti pe. Vedir i annan en mank somewhere? Mon pou dir wi, dan en serten sans, wi. Kekfwa nou paran, i pa vedir nou pe blanm paran, ki mannyer keksoz i ete, kekfwa nou telman busy, nou pe sey juggle en pti pe travay, lavi fanmir, avek bann presyon lavi. I pa fasil parler pour nou asize, donn sa letan ki nou zanfan i bezwen. Me nou, nou pe ankouraz paran pour fer en pti letan. Fer letan pour nou kapab asize avek nou zanfan. Akoz ler nou asize avek nou zanfan, nou travay avek nou zanfan, i pou ed nou zanfan pour avans devan demen, pour zot progrese. I annan en size ki zot in war, ou dir paran donn letan avek zot zanfan. I annan en size spesifik ki ou ti a kapab dir paran kekfwa tous sa size avek ou zanfan? Mon pou dir, annefe, tou size i enportan avek nou zanfan, akoz nou pe ed nou zanfan pour nou devlope dan tou laspe. Nou ki la konman sa gidans pour nou bann zanfan. So, nou bezwen montre li valer, nou bezwen ed li avek son ledikasyon, nou bezwen zwe sa laspe spirityel. Akoz ler zanfan pe devlope, pe devlop holistically, parey nou dir, pe devlop as a whole. So, tou sa bann pti laspe ki ou met ansanm, i kontribye pour fer sa dimoun vin, sa zanfan grandi e vin sa dimoun ki anvi vini demen. So, tou laspe i enportan. Me selman apre osi, paran i bezwen konn son zanfan byen. Si ou war i annan en pti area kekfwa ki i annan en pti weakness, ki pli bezwen met lanfaz lo la, la li, i met sa lanfaz lo sa pti area plis, en pti pe plis. E zisteman, letan nou pe koze, nou ganny nou premye call, en dimoun in call, mon pa konnen si Msye Limsam oubyen ou menm ki pou kapab reponn, in demande si i annan training, nou pe koz festival zanfan, si parmi sa festival zanfan, oubyen si apar sa ki NCC i ofer, si i annan training pour paran ek zanfan, pour koz en pti pe, en pti pe aprofondi plito, lo bann labi seksyel. Nou annan training ki nou fer pour lo, wi, lo labi an zeneral. Nou tous sa kat form labi. Ki nou donn en pti pe bann indicators, parey nou dir, ki mannyer ou kapab war, ki mannyer manrmay i reakte, sa zanfan i kapab reakte en pti pe, bann pti do's or don'ts ki konman en endividi ou pa sipoze pe fer ler ou pare pour kestyonn sa zanfan, bann keksoz koumsa. Sa nou fer li an zeneral, nou kapab dir awareness raising. Ou kapab fer li avek zanfan, nou fer avek zanfan, nou fer avek adilt osi tou. So sa nou al dan lekol, nou target lekol kot nou kapab ganny teachers, nou kapab ganny zanfan, e nou osi kapab al dan bann landrwa travay, kot nou kapab ganny sa general public, parey nou dir. Me apre, lo seksyon, lo kote psychology and counselling, si i annan bann lezot keksoz ki'n leve, sa Gérard i kapab pran sa bout, ava eksplik zot ki zot kapab fer. An term lekout, Msye Limsam, ki mannyer zot ete, paran avek zanfan, letan zot fer sa bann training koumsa? Anyway, Fatma in koz lo training, nou bann paran ki vin kot nou, swa zot vini, swa zot donn nou en kout telefonn. E toultan i annan dimoun ki pare pour resevwar zot oubyen ekout zot. E parey sa dimoun ki'n call la, lo kote labi, normalman, nou NCC, nou pa sa lazans ki fer envestigasyon. Nou, nou manda se pour ofer en servis terapi pour bann zanfan ki'n pas atraver labi. E sa, apre ki tou lenvestigasyon in fini ganny fer par servis sosyal, lapolis, e ki kapab dir ki si in kapab annan en bon case, in kapab anmenn, pour anmenn ankour, e sa zanfan i bezwen ganny en swivi. Akoz in pas, parey nou dir, in pas atraver en trauma, e i annan en kantite keksoz ki pe devlope, petet i pe blanm son lekor, petet i santi bann lezot dimoun pe ziz li, i santi ki son lavi in fini ganny afekte, son dignite. So, i annan en ta keksoz ki vin avek ki i bezwen ganny serten led pour li bouz devan. Right? I annan petet serten lakoler osi kont sa dimoun ki'n abiz li. Paran osi bezwen siport sa zanfan, akoz sa zanfan i ek sa paran li. Donk paran osi, nou bezwen ed li pour li pa ziz son zanfan osi. E osi paran osi, i osi petet annan serten lakoler kont sa abizer. Paran osi, petet i osi, petet kapab santi pour dir, be, petet mon pa'n fer ase. Oubyen petet letan mon zanfan in vin dir mwan serten keksoz, mon pa'n ekoute. Mon dir li, sa pa vre, sa pa pou ariv ou. So tousala nou, dan terapi, nou travay ek sa zanfan, ek sa paran ansanm pour ed zot. Zot ganny bokou bann case koumsa? Nou annan de trwa case, e Nou kot NCC, nou, parey mon'n dir, i annan nou sa lazans ki ofer sa led, me apre i annan lezot landrwa osi, kot servis sosyal i lib pour ofer son, refer son bann case, kapab refer kot NCC, kapab, zot annan zot provisional psychologist kot zot, kapab refer kot lasante. So, i annan en varyete. E parey nou dir, terapi, dimoun i akote sa ki i santi li pli oke. Va, akoz menm parey parenting, i napa zis one style of parenting. So, dimoun i santi pour dir, be, tel landrwa, mon anvi al sa parenting ki la, oubyen mon anvi al dan en lot. So, sakenn i swazir. En dimoun in ankor demande si zot ofer training pour ledikasyon seksyel, bann keksoz koumsa, bann course, oubyen okenn course ki zot donnen. Nou fer, parey mon'n dir, nou fer li an zeneral, nou fer training lo sa kat form lavi pour fer awareness, pour bann dimoun konnen. Nou pa lo en seksyel spesifik, non. Nou fer lo sa kat kor labi pour an zeneral, pour zot konnen, pour nou kapab idantifye. Si i annan okenn pti issue, zis pour awareness pour nou konnen. Wi. E lo kote festival zanfan, i arete ziska kan li? Nou festival i pour lemwan Zen antye. So, i annan bann diferan aktivite, parey mon dir, ki'n etale pandan sa mwan Zen, i annan bann keksoz ki zot pou war. Me selman avek, parey mon dir o komansman, avek bann aktivite ki nou pa'n kapab fer, so nou pou pous li pour nou fer li apre. Me selman i osi form parti sa festival. E zot pa pou fer ankor pandan sa lannen, lannen prosenn? Lannen prosenn. En fwa par lannen? Nou pe, wi, nou pe target mwan Zen konman sa mwan pour zanfan. So, tou le lannen, mwan Zen, nou konnen pour dir pou annan en festival zanfan. Nou hope ki lannen prosenn, COVID i ava en pti pe pli, nou pa konnen. Bon, mon dir li pour li pran son bagaz, anmas son pake, ale. Wi. Bon, si mon dakor avek ou la. Nou hope ki lannen prosenn i ava, ki nou kapab fer li lo en pli gran lanpler, avek bokou plis aktivite, e sirtou bann aktivite enteraktif. Sirtou bann gran group ki tou dimoun i ganny sans partisipe. Wi, bann aktivite ki enteraktif osi, akoz la nou pa pe kapab, ou pe limite, ou pe servi bann mezir ki annan, bann mezir an plas pour protez lasante. So, i fer li en pti pe difisil. Limite en pti pe. Ziska prezan, in friktye? Ki mannyer nou'n fer la, wi, ziska prezan, wi. Parey mon pe dir ou la, ou pe get photo competition, ou pe war sa bann keksoz, ou pe war bann prayers, wi. In anmenn rezilta, mon pou dir, wi. Sa i vedir keksoz ki ankourazan. I ankourazan. E in donn nou osi scope pour mazinen pour dir, be si la dan letan COVID nou'n kapab fer sa pti bout, be in the future, kekfwa nou kapab fer bokou plis. There's room for improvement always. Wi, wi. Nou, si nou tous lo kote training prezan, bann training, bann servis ki NCC i ofer, e i annan bann diferan sesyon. Nonm en pe bann sesyon? Bon, NCC nou fer kantite sesyon. Premyerman, nou fer nou parenting, e li, i en sesyon ki nou fer li en fwa tou le mwan anba kot nou, kot NCC menm headquarters. E apre, apard fer kot NCC, nou osi al fer li dan bann diferan distrik. E ankor, nou servi lekol. Nou servi lekol en kantite, nou dir mersi Minister Ledikasyon pour toultan enn nou bann partners fidel ki ed nou dan nou bann louvraz ki nou annan pour fer, akoz nou servi bann lekol pour nou kapab al pli pre avek lakominote, pli pre avek paran. So nou kapab al dan lekol, lekol si i war li neseser, i call en parenting session, e nou, nou vini nou delivre pour son bann paran. Sa i vedir travay de pre, tre pre avek Minister Ledikasyon. Avek Minister Ledikasyon, avek bann lekol. E pour sa nou dir zot en gran mersi. Apre nou fer osi sesyon lo stress management, nou annan lo anger management ki nou target ankor. Stress management, anger management, nou target plito bann adilt, me selman nou osi annan en pti konponan anger management pour bann zanfan ki nou kapab travay, bann zanfan ki annan en pe lakoler. Nou fer konvansyon drwa zanfan. Ler ou dir lakoler, zot kapab desifre, zot arive desifre akoz sa zanfan i ankoler? Sa i pou al dan seksyon Gérard, sa. Taler Gérard i ava tous sa. OK. Nou fer konvansyon drwa zanfan, ki ankor i osi i awareness raising. Zis nou donn lenformasyon pour fer dimoun konnen ki konvansyon i annan, bann lartik ki annan dan konvansyon, ki mannyer in vin an plas sa konvansyon. So, en pti pe sa bout awareness raising. Nou fer en pti pe bullying. Bullying kot nou donn training teachers pour li kapab deal avek bann zanfan ki pe fer bullying. Nou osi fer bullying pour zanfan. Bann ki pe bully oubyen bann ki viktim bullying, nou fer training lo la. So, i ankor en tabou li, en. Mon pa konnen si ou pou dakor avek mwan, bullying, be it a zanfan, Menm paran, e pa zis bullying dan lakour, dan laklas, kot lekol, dan lakour osi i annan bullying. Wi, dan lakour tou i annan. Mon krwar zot pou dakor avek mwan, i en size ki pa nou tou ki kontan koz lo la, me selman nou bezwen aksepte pour dir it's still a big problem. Wi, i still en tabou. Wi, i still en gro problenm, me selman nou ankor, nou kontinyelman fer sansibilizasyon lo la. Nou kontinyen travay avek zanfan, nou travay avek teachers. Si paran osi vin on board, nou travay avek paran lo la pour fer zot konpran en pti pe. So nou pe still kontinyen fer li. Nou konnen pour dir i en topik ki en pti pe delika, ki parler dimoun i pa le aksepte pour dir this is a bullying, parler nou fason koze, keksoz ki nou dir, nou pa le aksepte pour dir i bullying, me selman nou toultan fer sa awareness pour fer dimoun konpran, pour dir, be, ekoute, mon mazinen sa size bullying i plis ki zot pou bezwen fer training sa, non? Wi, i annan kantite keksoz ankor, bezwen fer bann sansibilizasyon, kekfwa ou bezwen fer bann kanpanny in the future, i annan kantite keksoz ki ou kapab fer apard zis sa training. Me selman la pour le moman nou pe fer, nou fer nou training. Wi. Apre, nou ava gete as we go along, bann lezot keksoz ki nou kapab fer. Nou osi kapab fer sesyon lo valer. Nou deza pe travay avek en lekol la ki nou pe fer en sesyon lo values. Nou war pour dir i en keksoz ki'n desann en pti pe. Nou pa, i mank en pti git dan nou sosyete, nou bezwen pous li en pti pe anler, bann values, dir bonzour, bann respe nou kanmarad, demann pardon, i bann keksoz ki, dir mersi, bann keksoz ki toultan nou bezwen pe re-anmennen, re-ranforsi, e nou pe fer osi en pti pe lo la. Apre, i annan bann sesyon ki parler bann dimoun i call, i kapab bann lorganizasyon, i kapab bann lekol menm, ki call, ki dir, "Miss, nou ti a kontan ou vin fer tel ti sesyon pour nou. Eski ou pou kapab ed nou avek en keksoz koumsa?" So la, nou dir zot si nou kapab, si nou pa kapab, e nou prepar en module, en sesyon ki nou ale, nou delivre. Par egzanp, pour Lazournen Papa, de trwa lannen pase, nou ti come up avek en module, The Importance of Fathers. Nou ti fer li en fwa, nou ti war i successful, apre nou run li dan de trwa lekol. E i ti vreman ganny en kantite partisipasyon bann papa. Turnout i ok. Turnout i good. So, i annan bann sesyon koumsa, parey lorganizasyon i kapab dir, "Miss, ou kapab donn mwan, fer sesyon team building pour mon staff." Sa osi tou nou kapab asize, nou diskite. Zot ofer, savedir sa bann? Wi, nou fer. Nou kapab fer. Pour zanfan osi, i annan en sesyon ki nou fer avek bann zanfan, i apel protective behaviour, kot nou montre zot bann skills ki mannyer zot kapab protez zot prop lekor. Bann landrwa kekfwa ki zot devret santi zot safe, bann landrwa ki zot pa safe, ki mannyer zot pou konnen pour dir, be la, kekfwa sa sitiasyon, be sa landrwa, be sa dimoun, mon pa santi mon safe avek li. Lekel bann dimoun ki zot kapab met dan zot network, ki zot kapab trust pour zot aprose, pour zot koz avek. I fasil sa? Tou sa la. Well, nou bezwen donn zot sa skill, i pran letan. I pa keksoz ki ozordi, a lannmen, zanfan i pou ganny li. Me selman, as much as possible, si ou empower zanfan, ou donn zot sa bann skills koumsa, zanfan pou kapab debout, pour li kapab safeguard son lekor en pti pe. Akoz toultan nou dir ledikasyon, knowledge is power, ledikasyon i pouvwar li. As much as possible, nou bezwen donn nou bann zanfan sa knowledge. Ler i ganny sa knowledge, i dan pli bon pozisyon pour li fer bann desizyon ki pli bon. Pli bon pour li, pli bon pour bann lezot dimoun around li, pli bon pour lasosyete, pli bon pour son kominote. Egzakteman. Mon konnen, mon santi konmsi i annan bonpe dimoun out there ki pa koze, parey nou dir, zot prefere reste silans, malgre NCC i ofer sa bann servis, zot retisan pour zot vini, menm si dan lekol pour dir, konnen la, mon pou dir vini, zot bezwen sa training, me selman zot pa konnen konmsi what's the way forward pour apros zot, pour zot bezwen sa training, pour zot ganny sa training. Ki mannyer zot kapab interakte la, pour zot kapab koz avek sa bann dimoun koumsa? Anyway, nou, as much as possible, dan mon seksyon, nou pe fer kantite legwork kot nou al rod dimoun. Fransman dir, nou al rode. Nou call, nou rode, nou ki ofer nou servis. Konmsi nou pa esper dimoun vin kot nou, non. Nou ale, par egzanp, mon kapab call en lekol pour dir, "Miss, mon anvi fer tel keksoz kot ou. Eski ou krwar i pou posib? Eski ou krwar mon pou kapab ganny en group dimoun?" Oubyen mon call en lorganizasyon, mon pou dir, "Mon annan tel, tel keksoz ki mon ti ava anvi fer avek ou lorganizasyon." Oubyen mon war en pti lensidan ki'n arive, mon dir, "Ti a bon kekfwa kot sa lorganizasyon, al dir li mon ofer mon servis." E bokou fwa nou pe fer kantite sa. Akoz si nou pou asize, nou pou dir dimoun call nou pour vin training, Pa pou gannyen. Pa pou gannyen. Apre, i annan sa lot pti bout kot en vwazen ki prezan li ki pou call pour dir, be ou konnen sa dimoun i dan problenm, me selman i reste la dan lakaz, i pa pe koz ek personn. Parey nou dir, i manz tou son problenm, tou sa fardo, i met lo son ledo, i pa pe koz ek personn, me selman vwazen ki war, i donn zot en pti call. Zot in gannyen bann lensidan koumsa? Wi. Nou'n gannyen dan lepase, so Zera i kapab koz en pti pe plis lo la. Nou'n gannyen selman bann dan lepase, bann pti keksoz koumsa. Apre nou, nou rod nou fason diplomatik pour nou kapab adres sa. Pour nou kapab al rod lasistans. Me selman tou sa bann calls ki nou gannyen, nou sey nou mye pour nou kapab asiste. Nou a rod en fason nou, pour nou kapab asiste sa bann dimoun. Ki anmenn nou lo sa pwen, Msye Limsam, par egzanp, sa bout i tonm lo ou, sa bout sikolog, apre counselling li menm. En pti pe bann sipor ki zot ofer pour lafanmir, bann zanfan, bann dimoun. OK. Parey mon ti pe dir o komansman, bann dimoun ki'n fek rezwenn nou la, bann dimoun ki rod sa servis kot nou, zot telefonn nou, e zot ganny en dimoun pour koz avek zot. Ou pa bezwen esper en ta letan. Parey kekfwa i annan pour dir, be mon ti krwar letan mon pou call, zot pou dir mwan mon a call demen, zot a call mwan demen, dan en semenn. Donk sa servis i la. Mon krwar nou pe fer en bon travay. Asistans, sa ve dir. Wi. E letan dimoun osi i vini pour vin rod sa servis, i annan en zofisye ki la. E i fer mwan mazin en madanm ki letan i ti vini, i ti dir ek resepsyonis, mon ti krwar nou bezwen pran nimero. Konmsi klinik? Wi. Me konman i ti vini, i ti call sa zofisye ki lo duty, i ti ganny vwar. So, bann paran i vini avek bann diferan konsern, problenm konportman, i annan paran ki pe fer fas avek zanfan ki, taler ou ti pe dir, Carol, lakoler, lafreyer, depresyon ki dan zanfan, zanfan ki le atenn swisid. Zot plonz dan en espes depresyon, en kantite, en kantite ki pe fer, akoz zanfan dan staz zanfan, zot pe grandi, adolesan osi, en kriz, e diferan fakter ki pe afekte lafanmir, vyolans domestik, parental separation, divorce. So, tousala, bann lenformasyon nou ganny, i ganny ranmase par sa zofisye, e nou diskite dan nou meeting ki nou fer, nou bann psikolog, counselors, e apre nou call sa dimoun, i vin nou bann sesyon. E letan paran i vin bann problenm konportman, i pa zis en konportman, sa konportman i vin ek lezot keksoz. Akoz sa zanfan i mal konport li? Petet annan serten keksoz ki pe afekte li. Sanmenm la ki counselor i bezwen dig o profon pour vwar, pour dir, be son problenm ki pe misbehave, pa ekoute, oubyen ki i pe reponn, etsetera, se akoz petet manman ek papa in separe. I ariv souvan sa, en? Oubyen annan lezot keksoz ki pe arive dan fanmir. Nou travay ek bann dimoun ki in perdi en pros. En manman in perdi en zanfan, en zanfan in perdi en paran. Sa osi nou bezwen akonpanny zot. I pa fasil. Konmsi sa, en? Wi, i pa fasil. E pour nou pa la pour dir zot ki mannyer pour viv sa grief. Me ki mannyer pour zot fer fas avek sa sitiasyon, sey konpran sa ki zot pe pas ladan, e vin en akonpanyater, trap zot lanmen, parey nou dir, pour fer zot avanse, e ziska ler zot menm zot apre, zot pou vwar, pour dir, be la, mon kapab dousman, dousman, debout lo mon de lipye, e sa sipor i ganny ofer pour zot. E apre osi, en keksoz ki mon ti a bon dir, byen note, se ki la avek sa sitiasyon COVID, napa bokou dimoun ki kapab fer closure. Lontan, ou fanmir i mor, ou kapab ek li lopital, oubyen lezot manm fanmir i kapab vin donn ou sa sipor, be la i dir ou fodre 15 dimoun, pa plis. So, i annan tousala, aprezan dimoun osi, letan i vini devide, i dir ou pa'n ganny closure. Konnen akoz nou kiltir ki kontan bann rityel. Ekspoz lekor, anmenn fler, fer en ta keksoz. Fer byen, fer li byen. Fer li byen. Vwala. So, tousala ki nou bezwen travay ek bann dimoun lo la. Apre, i annan bann lanmor sibit, ki la osi en pti pe difisil. Konm dimoun i dan denial, i dan sok, pa le aksepte. Pa le ekspekte, pa le ekspekte, wi. Tousala i enportan. Apre, lo kote zanfan, se ki afekte bokou par separasyon paran, akoz i annan zot santi zot atase avek enn, letan enn i ale, i fer en problenm. Defwa, i annan bann issue tribinal ki antre an zwe, kot pe lager zanfan. So, tousala i afekte sa zanfan emosyonnelman, psikolozikman, sosyalman osi, letan i ganny separe avek son fanmir, inisyal. E donk, nou santi nou annan tou sa bann issues pour fer fas avek, me mon kapab dir nou annan en tim konpetan ki kapab ede, e pour vin lo sa size. Mon ti pe al dir sa, zot lasyet i plen. Wi, kantite zot ki annan ki fer sa, pour mon pa al tro long, me pour dir ki nou annan en tim kot i konpri de psikolog, nou annan enn ki baze lo Praslin, ki kouver Grand Anse ek Baie Sainte Anne. Nou'n deza konmans nou servis lannen pase La Digue, me pour en rezon ou en lot ki ti en pe an deor nou kontrol, nou pa'n kontinyen, me nou anvi kontinyen fer li sa lannen, me la avek sitiasyon COVID ki i dir pa monte laba. I dir pa monte. So nou pe esper bon moman akoz nou konnen i annan bokou ka La Digue. E nou annan enn Mahé, en psikolog, nou annan en provisional, apre nou annan de counsellors ki pou ofer sa servis pour nou bann dimoun. Eski i ase sa? Zot lasyet i plen. Pour le moman, mon kapab dir, Carole, nou kapab mannye, e rezilta ki pou dir nou, akoz nou evalye, nou vwar kantite servis dimoun ki pe vini, demann, si nou kapab meet, e kantite sesyon, eski nou war i pe fer en lenpak lo dimoun, setadir eski i pe anmenn en benefis, en sanzman dan lavi sa kliyan ki nou pe travay avek. E si nou vwar pour dir, be vreman, nou pe donn tou, e vreman i annan bann sanzman, e apre, letan nou fer analisis alafen lannen, nou war pour dir, be vreman, sa seksyon pe performen, la nou a vwar pour dir, be i demann petet en extra de lanmen oubyen ankor kat lanmen. Me sa i pou tou depan ki nou pe vwar. E mon ti pe keksoz pour zot deal avek, Msye Limsa, me selman, la, tou sa la, letan zanfan in pas tou sa ki ou'n dir nou, me selman sa bout letan i al lekol dan laklas, son konportman ki mannyer i ete? Paran letan i vin anmenn son zanfan, i annan defwa sa de konponan. I dir ou konportman lekol e konportman osi dan lakour. Si i en issue ki zis dan lekol, nou bezwen assess, akoz defwa paran i kapab dir ou i zis dan lekol, me nou pa konnen si i pe dir nou laverite, dan lakour i oke. So, si vreman i dan lekol, nou pou liaise avek sa ki konsernen dan lekol, par egzanp, son counsellor, son deputy pastoral, nou konnen defwa i annan bann manrmay ki annan problenm laprantisaz ase grav. Kot si i annan en special needs coordinator, nou pou liaise avek. E osi nou annan bon kontak avek Student Welfare Unit dan Minister Ledikasyon, kot osi zot annan bann psikolog ki ede. So, nou an lyen, nou travay an lyen avek Minister Ledikasyon, parey Fatma ti pe dir taler, lo sa kote. Me selman zanfan ki vini, nou donn zot enn de bann pti skill. Par egzanp, si zot annan problenm lakoler lekol, bullying, konsantrasyon, etcetera. Sa osi nou donn zot enn de bann pti tips ki mannyer pour deal ek zot lakoler, ki mannyer pour aprann pour konsantre. Paran osi, i bezwen osi zwe sa rol ki nou, nou donnen, paran osi al fer dan lakour pour ed son zanfan. Sa ki nou, nou donnen, paran i bezwen kontinyen fer. Akoz nou pa pou kapab, parey mon toultan dir, nou pa pou kapab vin kot ou paran pour nou fer sa ki nou, nou pe fer dan sesyon. So nou, nou fer en bout e ou bezwen kontinyen fer dan lakour. Me selman, eski i annan swivi lo kote paran, sa bout dan lakour? Wi, paran letan nou donn en sesyon, e sak fwa sesyon i terminen, i annan en bout ki sa zanfan i ganny demande pour al fer, e paran, e dan prosen sesyon, nou regarde ansanm ki mannyer sa in marse. Si in marse, nou praise sa paran ek sa zanfan, e si in pa marse, nou rode be kwa ki'n fer li pa marse. E prezan la nou revwar ansanm, be ki lot metod nou donn sa paran. E toultan, bann teknik, bann skill ki nou donn paran zanfan, se pour ed zot manage sa bann behavior ki zot manifeste. I annan en text ki'n tonbe ki mon osi, mon pa anvi demande, mon pa tro sir si i pe tonm dan zot domenn, me selman sa bann lager ki nou pe vwar, lager zanfan, tou dernyerman i annan enn ki pe sirkile la, i tonm anba zot, NCC sa, oubyen sosyal ki take care sa, lager zanfan dan lekol? Mon krwar i pou plis Minister Ledikasyon, si in ariv dan lekol, so, Minister deza annan son bann prosedir an plas pour li kapab deal avek sa. Me selman parey Gérard in dir, si prezan i annan nesesite ki paran li i war pour dir li menm li, i bezwen sa lasistans, si nou war son zanfan in involve dan okenn lensidan, i kapab vin kot nou pour vin rod sa lasistans avek nou. Minister osi, si li, sa lekol partikilye oubyen minister menm i santi pour dir kekfwa nou annan bann pti keksoz ki nou kapab fer in terms of ede, donn en pti pe sesyon, oubyen fer serten pti travay osi. Parey Gérard in dir, nou annan bon kolaborasyon travay. So, i osi kapab ede. I kapab dir nou, nou a vin ede. Me eski i permet, petet mon ti azoute, se ki, ou a krwar in vin en trend, en keksoz ki gou, ki tou keksoz ki nou, eski zanfan menm ki pe filmen sa bann keksoz? Nou filmen, vwar. E si se zanfan ki pe fer li, i pa byen, akoz sa de zanfan ki dan sa sitiasyon ti kapab, si mwan mon pe film zot de Fatma, be demen i kapab mon frer, mon ser ki pe lager, parski kontan dimoun fer li. So, letan nou pe fer sa, nou pe ankouraz, letan nou pe share sa bann video, nou pe ankouraz vyolans, nou pe dir konmsi be, annou aplodi. I pa zis en kestyon pour dir be, annou zis montre pour dir be, a, konmsi sa de dimoun i popiler. Non. De dimoun ki lager, i pa en keksoz popiler, sa. I vilen. Vwar, e se lentegrite, sa liniform, sa dimoun, etcetera. E apre, parey ou ti pe dir taler, nou pe koz lo bullying. Be, lanmenm la kot bullying i sorti. Letan i ganny, so, avek nou, sa dimoun ki'n demann a kestyon, se nou, nou la zis pour dir be nou kondannen tou bann aksyon zanfan, menm adilt, ki lakoz nou bezwen viv dan en sosyete kot nou promouvwar bann bon valer. E vyolans, lager, i pa en valer ki anmenn en pei lwen. Sanmenm sa ki nou ti pe dir taler, Carol, pour dir nou santi, e sanmenm sa ki nou war, nou santi sa bann training, nou bezwen fer en pe plis awareness lo valer. Akoz nou war pour dir, wi, en tipik legzanp kot valer, nou valer pe desann. Nou pa pe met li anler. E osi, mon ti koz lo taler, paran asize koze avek nou zanfan. Sa i bann diskisyon, bann konversasyon ki nou bezwen fer avek nou zanfan. Pour dir zot, toulezour pour bezwen dir zot. Parler parey, dir zot fatige repet keksoz. Si i pa ankor ganny li, i pa ankor master, ou pou bezwen repete. Ou pou bezwen kontinyelman dir li ziska ler i konpran sa ki ou pe dir li. Nou bezwen edik nou zanfan, valer i konmans dan lakour. So nou bezwen edik nou zanfan lo la, pa tro nou pou ale kare ranforsi, me i konmans avek nou. So paran la, annou asiz en kou nou osi, annou fer en refleksyon. Annou gete kisisa ki nou, nou pe fer kot nou lakour, ki mannyer nou, nou pe enterakte avek nou zanfan, ki kalite langaz ki nou, nou pe servi. Eski i ase sa ki zot pe donnen, paran kot lakour? Kekfwa nou bezwen, nou tou nou bezwen donn en pe plis. Menm mwan, menm Gérard, nou tou nou pou bezwen donn en pe plis. Pour nou kapab kontinyen edik nou zanfan plis ankor, pour fer zot konpran, pour dir, akoz zanfan i ganny ekspoze avek en kantite keksoz an deor. Tro bokou. E la avek internet, avek tou sa bann keksoz, napa keksoz ki zot pe war. E prezan napa kontrol, en? Egzakteman. So, sanmenm sa ki nou, nou bezwen prezan pli for konman paran. Zwe nou rol bokou plis ki nou ti pe zwe kekfwa dan lepase. Parler paran i vini, i dir, "Mon mis, mon annan mon de zanfan. Me mon pa ti ganny problenm avek sa enn premye. Mon pe ganny problenm ek sa enn dezyenm. Zot pa parey zot. Sa enn premye kekfwa, dan son lepok ki li ti pe grandi, pa ti annan tou sa bann gadget around. I kapab ki ti annan, me selman i ti limite. Me avek letan, i annan evolisyon, keksoz i vin pli aksesib pour zanfan. So, ou osi ou bezwen evolve parey sa zanfan. Ou osi ou bezwen vin pli azour avek bann keksoz ki pe pase. Ou osi ou bezwen get en pti pe plis. Ou osi ou bezwen monitor plis. E monitor, gete ki pe arive. E akoz konmela, i annan sa bann sistenm kot zanfan i ferm laport lasanm, mon pe al fer mon homework. Eski ou pe pas deryer pour gete si vreman homework ki pe ganny fer? Wi, nou bezwen monitor. E ler nou war en lensidan, en keksoz i arive, kondannen. Sa ki pli enportan, nou tou nou bezwen kondannen. Tou dimoun i bezwen zwenn ansanm, fer sel lafors pour dir nou kondannen. Pa akseptab, nou pa tolere e nou pe kondannen. Mon krwar sa i enportan. I napa parey entertain. I sagrinan pour vwar, me selman i annan. Nou bezwen aksepte larealite. I annan i entertain. Sa zanfan i zoure, nou tonm laba dan kwen nou riye. Donn lanmen. Nou donn lanmen. Oubyen nou tann li zoure, nou dir, "Ey, repete ki ou ti dir taler, repete, boy." Be ler ou pe fer sa, ou pe entertain li pour fer sa. I ankor tipti li, i pa konsyan pour dir kekfwa sa ki i pe fer i mal. I nou adilt ki sipoze pe edik li pour montre li pour dir i mal. So nou bezwen kondannen. Nou osi nou bezwen fer bon remors konsyans lo nou, lo lafason ki nou, nou pe fer, bann keksoz ki nou, nou pe fer, e nou osi nou bezwen sanze. E si en dimoun, konman dimoun ki pe regard nou la, bann ki'n call, ki'n text, zot pe rod en kontak ki zot kapab ariv kot NCC, si zot pa kapab fer li, zot menm pa kapab vini fizikman, i annan okenn kontak ki zot kapab call? Nou annan nou nimero ki 428 39 00. Apre, nou annan nou paz Facebook ki annan dimoun i kapab ganny kontak lo la. Wi. E defwa, nou annan bann, parey lo mon kote, defwa, i annan bann lezot dimoun ki call on behalf of en lot dimoun. Parey nou annan en granmanman ki call on behalf of sa manman, en tantin, lo lot. Kekfwa akoz li i santi pour dir, be, si mon vin, kekfwa mon pa santi mwan, petet sa douler i tro for lo mwan, mon le lot dimoun call dan mon plas. Lot fwa mon ti ganny enn ki sa dimoun ti bezwen vin ek enn son zanmi pour donn li en pe sipor. Mon krwar sa ti en keksoz ki ti formidab. Kan i montre pour dir, be, nou pe viv dan en kominote kot nou bezwen donn sipor kanmarad. I ti war pour dir, be, sa madanm ti dan son problenm, lebra in tonbe. So, in vin avek li. Konman en sipor. Wi, konman en sipor. E sa i enportan. Me nimero zot kapab call nou lo la. E parey mon'n dir taler, zot pou ganny en dimoun ki pou ed zot, asiste zot. Vwala, ou ki'n text pe rod kontak, 428 39 00, direkteman kot NCC. Ou a ganny zofisye ki pou ed ou, ki pou asiste ou. Sinon, zot kapab walk in? Wi. Direkteman. Direkteman, wi. E zot pou ganny en zofisye ki pou asiste zot. E nou pou termin avek sa en text, li. Sa i dir nou, bonzour, eski konportman zanfan i lye avek revolisyon sa zenerasyon? Si i lye avek revolisyon sa zenerasyon, bann syon la. Mon pa pou dir revolisyon sa zenerasyon dan lesans ki keksoz in sanze, keksoz in evolye. Prezan, sanmenm sa kot mon'n dir o konmansman, e mon pou toultan repete, ledikasyon i enportan. Mon pa pou dir sa zenerasyon la, i annan tou keksoz i mal. I annan bann bon keksoz dan sa zenerasyon. I annan bann bon keksoz ki annan la. Me nou, nou bezwen ranforsi lo sa ki bon e met de kote sa ki move. Nou bezwen donn zot sa ledikasyon as much as possible pour zot swazir sa bon semen. Nou ki bezwen fer sa, nou ki bezwen sa gidans. So, mon pa pou dir non, mon pa pou dir sa. Kontrerman, mon pou dir nou paran, nou bann adilt, annou vin sa role model pour sa bann zanfan ki la. Kekfwa, ki zot pe swiv, zot pe swiv bann, kekfwa deor la napa ase good role, frekantasyon. Napa ase good role models kekfwa pour zot swiv. So, ankor, nou, nou bezwen ranforsi sa ki nou annan bann good role models ki nou zanfan i kapab swiv. E toultan donn zot sa loportinite osi pour zot avans devan. Pa konnen Gérard i anvi azoute. Si mon byen konpran, i dir konportman. Mon tourn ankor lo la, i dir, eski konportman zanfan i lye avek revolisyon sa zenerasyon? E sa msye pa'n dir si bon konportman oubyen move konportman. Move konportman. Sa i vedir konportman, nou konportman osi i kapab pozitiv, en, selman i dir konportman zanfan. Li pe mazin petet dan son lespri negatif. Me selman, anyway, sa toultan paran i fer sa diferans. Nou lepok e lepok ozordi. So nou bezwen sorti ladan. Akoz si nou le bouz devan, nou pa kapab koz toultan lepase. Lepase, wi. Parey SBC, nou kapab toultan dir, be, lontan ti RTS. Be nepli RTS, SBC. SBC kanmenm. So, bezwen sorti en pe dan sa tradisyon, nou bezwen sorti ladan. E annou rode kwa ki fer, ki fer, i annan plizyer fakter. Parey nou dir, nou pa la pour montre ledwa lo paran, me i annan en kantite keksoz ki'n fer, petet sistenm ledikasyon, bann paran ki fer zanfan zenn, teknolozi ki pa ti parey. Me selman nou, nou la, ki nou bezwen fer, se akonpanny sa zanfan. Annou napa en regar zize. Wi. Akoz si nou ziz nou bann zanfan, nou bann zenn, i vin en problenm lo nou. E la menm kot nou war bann fleo ki vini. Akoz zanfan i bezwen ganny ekoute, zanfan i bezwen ganny ekoute, son bann santiman i bezwen ganny pran an kont, menm si, parey mon'n dir taler, bann behavior ki nou gannyen kot NCC, nou la pour ekout sa zanfan, nou pa la pour ziz li. Paran osi, nou demann zot pour pa ziz sa zanfan, nou bezwen rode be akoz i konport li koumsa. Nou osi nou leve bomaten akoz nou dan en mood ki yer swar nou pa ti ladan. So nou bezwen rod tou sa bann fakter ki lye, e apre la nou kapab fer en travay avek sa zanfan. NCC li, ler ou pe gete, i kondann bann aksyon parey, me selman zot pa la, sa bout ki pou ganny fer, sa bann, se Minister Sosyal, si mon'n byen konpran. Si dan bann aksyon kot ou bezwen bann envestigasyon, wi. Sosyal. Wi. Parey en teks ki'n antre, mwan osi mon ti note, zis klarifye, sa ki pe pase la, bann video endesan, mon dir sal, degoutan ki pe pase la, savedir i pa tonm lo zot kote sa, pour deal avek? Non, nou pou dir, parey ti dir lot fwa, CEO kot nou, NCC, Madanm Oumadji, se nou kondann sa bann aksyon. Wi. Akoz NCC nou la pour protez zanfan, nou kree bann awareness, fer sir ki dinyite bann zanfan i ganny proteze, e okenn bann dimoun pa bezwen hurt en zanfan. Me selman pour nou al devan, pour al rod sa abizer, pour al fer bann envestigasyon, i pa tonm dan nou I pa tonm anba zot. manda. Me selman nou annan en tim ki nou travay avek. Parey mon ti dir pli boner, se servis sosyal, lapolis, i annan lasante defwa i bezwen antre an zwe. Par egzanp, bann zanfan ki bezwen al lopital pour bann injuries oubyen bann zanfan ki ganny abize seksyelman. So, sakenn i annan son bout pour fer. Me selman nou koz menm mesaz pour dir lo kote labi zanfan, se en gro non. Wi. Lo sa not, Msye Limsam, Madanm Bibi, mon pou remersye zot. Zot in fer en pti pe letan bomaten, zot in pas avek nou. Wi. Me selman mersi pour vini, zot in kapab arive, nou'n kapab ganny en topik konversasyon. Wi. Nou'n koz en pti pe lo servis e osi bann counselling ki NCC i fer. Lo kote sa bann video, sa bann keksoz ki zot pe text, zot pe demande, byento nou a gete si nou ganny dimoun lo kote sosyal, ki zot ava vini, zot ava vin donn nou en pti pe plis lenformasyon, plis ledikasyon lo la, pour nou kapab diskit lo la, akoz i pa tonm dan manda NCC. Mersi bokou. Mersi. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.